Y con la novedad de que este niño nos lo vendieron como niña y resulta de que hoy cantó, así es de que ya perdí todas mis esperanzas de verlo poner huevos porque no va a poner. Así es de que ni modo, otro gallito más para que le haga competencia a este chamaco guapo de aquí. Esa sí es niña, esa que anda ahí porque ella ya pone.